Buya, Abu Syik tateuga janji droeneuh, kiban peue tabalah? Bah meunan. Tapi nyang tabalah saba nyan. Jika mana ureueng nyang kheun keu geutanyoe nyan, meunyoe beutôi lagèe kheun, meunoe takheun, "Ya Allah, Teungku, meunyoe beutôi lagèe jipeugah lôn nyoe, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neutamah keubaikan keu jih. Teukeudi, ya Allah, nyang jipeugah nyan salah, neutamah keubaikan keu lôn, neupeuamphon desya jih." Nyan meunan. Meunan nyang geuyue kheun lé ureueng tuha. Nah, neupeugah dalam kitab-kitab tasawuf, teukeudi na ureueng jipeugah keu geutanyoe, ikheun keu geutanyoe, putra nyang galak lam rukung i. Ha, memang dalam donya nyoe na hak musu, teuma tanyoe watèe ka tadeungoe su nyan, ha, tatimang-timang, oi, tanyoe hana lagèe jipeugah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe beutôi nyang jipeugah nyan lagèe nyoe ipeugah nyoe, nyoe meunan lagèe ipeugah lagèe keu lôn, beutôi lôn, ya Allah, salah lagèe jipeugah. Neupeumeu'ah desya lôn, ya Allah, neutamah keubaikan keu jih, kareuna ka item peuingat lôn. Teukeudi, ya Allah, meunyoe nyang jipeugah nyan salah, bèk neupeudesya jih, neupeumeu'ah desya jih, ya Allah, neutamah keubajikan keu lôn." Ha, nyan meunan geuyue. Berarti hana geubi untuk beungèh-beungèh. Hana geuyue lé Islam nyang beungèh. Karena ureueng Islam nyang biet-biet lepas lidah dan perbuatan daripada cacian, makian, perbuatan yang menyakiti orang lain. Al-Muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li. Orang muslim, kata Rasulullah, adalah orang yang selalu menjaga lisannya dan perbuatannya di atas menyakiti saudaranya. Bahkan lam Islam cit göt sakét droe teuh, göt meulaya droe teuh, demi untuk saudara teuh. Tanyoe droe teuh hana galak sakét keu ureueng laén, teugalak teuh cit. Nyan meunan ajaran nyang geuyue lé Rasulullah. Islam agama cinta damai. Di batas saba nyang brat, ya. Brat. Memang han brat batas saba. Ya, Teungku Taufik dong, kan? Sabab ureueng saba nyang ka lheueh geupeugah lé Allah, hana nyang paleng toe deungon Allah Taala di antara ureueng nyang toe ngon Allah, ureueng saba. Innallaha ma'as sabirin dalam Quran. Allah bersama orang sabar. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Putra ka beutahan. Nah, udeb lam donya nyoe cit lagèe nyan. Peugah lé Nabi, ayo peugah lé Allah bak Abu Bakar, "La takhaf wa la tahzan. Innallaha ma'ana. Innallaha ma'as sabirin." Makin berat cobaan, makin besar harapan untuk kita bisa mencari kebaikan yang sempurna di sisi Allah. Artinya makin berat payah tasabar. Kan? Karena udeb lam donya nyoe mandum nikmat. Terkadang-kadang, nikmat itu mesti kita syukuri dengan kata alhamdulillah. Terkadang-kadang syukur itu bukan dengan alhamdulillah. Bagi bangkit, untuk mensyukuri di atas putra yang diberi oleh Allah dengan bersabar. Karena antara syukur dan sabar dua hal yang tak bisa dipisahkan. Kedua-duanya bisa berjalan seiring dengan kehidupan kita nyoe hamba Allah, kalau seandainya kita bisa bertawakal. Tawakal itu adalah nilai daripada keteguhan iman. "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Kalau kamu beriman kepada Allah, maka bertawakallah kepada Allah. Arti bertawakal, kita berserah diri. Sebagaimana yang sering kita ucapkan di dalam kalimat-kalimat al-ikhlas ataupun bersamadiyah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Hanya kepada Allah kita tempat berserah diri. Jadi, bak Allah Taala tapajoh mandum. Nah, sama meunan. Dicaci, engkau tidak akan pernah menjadi syaitan. Dihinakan, engkau tidak akan, kehidupanmu tidak akan mengurangi di dalam yang merugikan. Dipuji, engkau juga tidak akan pernah menjadi Tuhan. Kan lagèe nyan. Cacian makian, nyan seiring perjalanan warna-warni kehidupan dunia. Ya. Dipuja belum tidak akan pernah menjadi Tuhan, dicaci engkau tidak akan menjadi syaitan. Jadi nggak perlu berlebihan, biasa-biasa. Dipuja belum tidak akan pernah. Relax, ha?